En berdad e vonnis, e veredicto di corte di caso di hoger beroep, den e caso aki a sali riba e situacion di BZV, den e caso aki pa e accountant di BZV, por ta mira bon cla, anto nos conclusion riba esaki ta cu e carta cu Minister Dorothy Pietersz Janga a manda pa vereffenaarnan cu e vonnis di corte aki bo ta mira cu e carta ta contra interes general. Den caso cu nos por conclui, deduci, cu e minister aki ta actuando contra interes general door di a pidi, den caso cu e vereffenaarnan pa no investiga mas, stop e casonan den corte, pero tambe stop ehecucion di e veredictonan caba cu ta tin den corte, cual lo mester a cobra e personanan aki bek, pa asina e BZV por haña fondonan cu nan a adkeri di un forma ilicito. Y den e caso aki nos a haña hopi lamentabel cu te cu dia di awe e minister no a nulifica e carta, no a trek in e carta, e carta ketu bay tey riba mesa y tabata forma parti di e defensa di e personanan aki den corte.